Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Sukra Paing Wuku Paang, tanggal 24 Juli warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Rare Angon Festival warsané mangkin nénten wantah nyuguhang layang-layang tradisional khas Bali. Makudang-kudang soroh layang-layang modern taler kasobiahang majeng krama pinaka paan panglimbakang olahraga miwah seni layang-layang ring jagaté. Parikrama inucap dados paporit wisatawan lokal miwah wisatawan mancanegara sané liburan ring Bali. Antusias masyarakat terhadap untuk layangan Rare Angon ini cukup luar biasa. Walaupun siang hari cukup panas ya, jadi masih beberapa titik yang ada di wilayah Denpasar. Nah, untuk menghindari kemacetan, silakan mungkin ada beberapa titik yang terima kasih ya. Jadi, Asapuniki kahanan meriah ring langit Pantai Mertasari Sanur, antuk panyatosan layang-layang saking makudang-kudang negara, tur makudang-kudang bentuk sakadi méong, jaran, asu, gurita, kantos tokoh film kartun, samian inucap ngadautin manah krama, utamanyané anak alit sajeroning ngaksiang Rare Angon Festival warsa 2026. Rare Angon Festival warsané mangkin mawali dados galah patemuan pecinta layang-layang saking makudang-kudang daerah ring Indonesia kantos mancanegara. Festival puniki dados silih tunggil agenda budaya khas Bali sané mamargi salami petang rahina, ngawit 23 Juli kantos 26 Juli, sané magenah ring Pantai Mertasari Sanur. Silih tunggil wisatawan mancanegara saking Italia, Joy, demen pisan ring pamargin festival layangan puniki. Dané taler maosang, setata rauh ka Bali sawatara bulan Juli, mawinan kadaut antuk ngaksiang Rare Angon Festival sinambi liburan. Tidak membatasi mereka tetap untuk datang. Antusias masyarakat terhadap untuk layangan Rare Angon ini cukup luar biasa. Walaupun siang hari cukup panas ya, jadi masih beberapa titik yang ada di wilayah Denpasar. Nah, untuk menghindari kemacetan, silakan mungkin ada beberapa titik yang terima kasih ya. Jadi, Yeah, yes. Kite Festival. Festival. Good, good, very good. Kite Festival. Every year it's on. Every time, every year. Yep. Joe. Joe. Joe from Italy. Yeah, Joe from Italy. Raris ring sisin Pantai Mertasari kapanggih akéh wisatawan domestik sané liburan sareng keluarganipun, sinambi ngaksiang pakantenan pantai saha nyarengin anak alitipun malayangan ring sisin pantai. Agus Sudiatmika, Bali TV. Pamiarsa, keunikan Rare Angon Festival warsa 2026 ring Pantai Mertasari Sanur nénten wantah rauh saking pamilet mancanegara. Tiga layang-layang raksasa tokoh punakawan Jawa, inggih punika Bagong, Semar, miwah Gareng, sukses ngenautin manah pangunjung sané ngosekin wewidangan festival. Sang sané nuénang layangan, Dani Cahyo Prabowo saking Sleman, Yogyakarta maosang, ipun rajeg ngamiletin Rare Angon Festival nyabran warsa, pinaka cihna rasa tresna ring seni layang-layang, sapisanan pangupaya nglestariang budaya Nusantara. Tetiga layangan raksasa inucap antuk tegeh 13 méter, saha baan nganggén kain ripstop miwah parasut, mangdané kuat kakeberang ring tengahing angin baret. Dané maosang, wantah muatang galah 6 bulan antuk ngaryanin tetiga layangan punika. Tokoh punakawan inucap kapilih mawinan madué tetuek ring budaya Jawa. Nglintangin layangan puniki, dané ngaptiang sida nyobiang budaya Indonesia majeng krama inggihan ring Indonesia wiadin dura negara. Tios makeber ring Bali, layangan punakawan karya Dani taler sampun mamargi ka Kalimantan, Surabaya, kantos Sulawesi. Raris ring festival internasional sakadi Johor, Malaysia, miwah Prancis. Seperti kita membuat layangan punakawan ini kan kita membawa budaya kita sendiri. Kita mengenalkan budaya, terutama tema Jawa ke mancanegara, bahkan ke internasional, bahwa kita punya budaya wayang yang khas, terutama di Jawa, Yogyakarta. Manut Dani, layangan nénten wantah jantra, nanging média diplomasi budaya, sawiréh meletin festival internasional, Dani setata makta layangan antuk petites budaya Jawa, pinaka ceciren Indonesia ring jagaté. Yana, Yana, Bali TV. Indik kameriahang Rare Angon Festival, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. This indicate that Bali has recovered after the COVID. Ngepat bunga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun 28 yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, langit Pantai Mertasari Sanur Denpasar mawali kameriahang layang-layang ring pamungkah Rare Angon Festival warsané mangkin. Festival sané raja kamargiang nyabran warsa puniki ngunggahang gegiras pelestarian seni budaya tradisional miwah modern resmi kamargiang salami petang rahina ngawit 23 Juli kantos 26 Juli. Manggala prawartaka Rare Angon Festival, Gedé Eka Suryawirawan maosang, gegiras pamilet warsané mangkin dahat ageng, kawéntenan 23 negara rauh saking 105 pamilet internasional sané ngamiletin ngeberang layang-layang soroh kreasi. Festival inucap taler karauhin olih panyuan layang-layang saking komunitas lokal miwah regional Nusantara, sakadi sané rauh saking Sleman, Yogyakarta, Surabaya, Jakarta, Sulawesi kantos Kalimantan, sané nadosang festival puniki galah patemuan budaya layang-layang pinih ageng ring Indonesia. Salami petang rahina mamargi, prawartaka sampun nyiagayang makudang-kudang acara. Ring tanggal 23 kantos 24 Juli, pamilet internasional ngeberang layang-layang kreasi ring genah utama festival kantos galah sandi. Asapunika taler ring galah Night Flight, dados galah sané kajantosang krama, sané mamargi ring galah wengi tanggal 24 miwah 25 Juli, ngawit galah 7 wengi sané nyuguhang sesolan layang-layang mahias lampu sané ngumbara kaadungang antuk acara musik. Raris ring tanggal 25 Juli, festival ngawéntenin kompetisi layang-layang tradisional sané mamargi ring Find Me Venue miwah Muntik Siokan. Wusan kompetisi, samian pamilet mawali mapupul ring genah utama antuk ngamiletin sesolan Night Flight. Manut Gedé, Rare Angon Festival nénten wantah dados galah hiburan, nanging taler sarana pangweruhan majeng krama, pamekas yowanane, mangda sayan uning ring panglimbakang seni layang-layang sané rawi mangkin sampun kaloktah ring jagaté. Acara ini sih mengedukasi masyarakat bahwa layang-layangan di Bali bukan tradisional aja. Mungkin nanti bisa dilihat ada layangan sport kite dan ada juga ada layangan revolution. Nah, itu bisa dimainkan berdasarkan semua juga seperti remote tapi pakai tali. Nah, seperti itu. Jadi, mungkin edukasi untuk anak-anak. Jadi, bahwa layangan itu sudah berkembang, bahwa ada internasional dan tradisional tetap kita jaga, kita pelestarikan. Silih tunggil pamilet Festival Layang-Layang Internasional saking Amerika, Ron Spalding marasa seneng sida mawali sareng ring Rare Angon Festival ring Bali. Kahanan ring Pantai Mertasari becik pisan, anginé baret, becik anggén ngeberang layang-layang. Wonderful festival. We always look forward to coming here. Sanur is on the top of our list for the wonderful kite festival. The international kites and the traditional kite competition is coming. We're looking forward to that. Malarapan pamargin festival puniki, krama sida ngaksiang makudang-kudang soroh layangan modern kelas internasional, ngawit saking sport kite, rokkaku, kantos revolution kite utawi layang-layang kendali. Prawartaka nugesang, yéning nilai-nilai budaya miwah tradisi layang-layang khas Bali pacang setata dados ceciren utama ring Rare Angon Festival antuk kelestarian. Yana, Bali TV. Indik wangunan Parahyangan Agung Buana Raksati karesmiang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Dijeng selaku anggen pangayah, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pura Parahyangan Agung Buana Raksati di Desa Sodong, Kecamatan Tigaraksa, karesmiang Bupati Tangerang, Maesyal Rasyid. Pura inucap katarkayang dados pusat edukasi keberagaman maagama saha pusat budaya kantos destinasi wisata religi ring Kabupaten Tangerang. Bupati Tangerang Maesyal Rasyid ngresmiang Pura Kahyangan Agung Buana Raksati ring Desa Sodong, Kecamatan Tigaraksa. Peresmian inucap pinaka cihna pawangunan sampun puput, sane kakawitin daweg warsa 2018. Maesyal ngapresiasi umat Hindu sane sampun ngwangun pura anutin uger-uger sane mamargi. Manut dane, pura tios anggen genah pangubaktian, taler pusat edukasi miwah destinasi wisata religi ring Kabupaten Tangerang. Dane ngaptiang, gegiras toleransi miwah pasikian sida karaksa becik ring Kecamatan Tigaraksa sajeroning manggihin kahanan sane trepti tur sukerta. Oleh Ketua PHDI Kabupaten Tangerang, dihadiri juga PHDI dari Provinsi Banten, Forkopimda hadir di sini untuk meresmikan pura yang dibangun sejak tahun 2018. Jadi selesai tahun 2026. Dan kami atas nama pemerintah daerah mengucapkan terima kasih dan apresiasi kepada umat Hindu yang telah membangun sarana ibadah ini dengan bagus dan baik. Itu yang pertama. Yang kedua, tentunya sarana ibadah ini juga bukan hanya untuk umat Hindu saja, tapi juga bisa difungsikan atau dimanfaatkan oleh anak-anak kita, masyarakat warga kita. Tadi sudah dilaporkan bahwa Anak-anak SD, SMP juga sudah datang ke sini dalam rangka edukasi. Dalam rangka juga mereka menambah wawasan tentang keberadaan sarana ibadah yang ada di Kabupaten Tangerang, ya. Terus juga sarana ini juga, sarana ibadah ini juga, pura ini juga bukan hanya sebagai sarana ibadah dan edukasi saja, bisa dijadikan sebagai objek wisata. Wisata. Objek wisata yang bisa dilihat oleh masyarakat Kabupaten Tangerang dan masyarakat di luar Kabupaten Tangerang juga. Jadi slogannya kalau ingin melihat pura nggak usah lagi nanti datang ke Bali, jauh. Raris manggala prawartaka sapisanan Ketua PHDI Kabupaten Tangerang, I Wayan Karyanda maosang, wewidangan pura puniki sampun ketah kanggen studi banding olih perguruan tinggi, saha sarana peplajahan dura kelas majeng siswa, kantos kanggen genah prewedding, pungkuran, margi nuju pura pacang kajimbarang tur kabecikang malih. Harus kurang hormat itu semakin tetap terjaga, ya? Semakin mantap sekarang, apalagi sudah diresmikan oleh Bapak Bupati, ya. Untuk pembangunan jalannya, Pak? Nah, pembangunan kita harapkan dalam waktu dekat lah untuk pembangunan jalan, kami sudah akan melaporkan ke keadaan yang aslinya seperti apa. Mudah-mudahan Bapak Bupati segera merealisasikan jalan yang ada di depan. Mendukung. Pak, izin boleh ucapan terima kasih, Pak, terhadap Pak Bupati. Kami mengucapkan terima kasih, khususnya umat Hindu yang ada di Kabupaten Tangerang, mengucapkan terima kasih kepada Bupati Tangerang sudah berkenan hadir dan meresmikan tempat ibadah ini, dan sekaligus beliau mendukung rencana pelebaran jalan di depan pura. Oke. Harapannya, Pak? Harapannya segera mungkin jalan ini terrealisasi. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik pangupaya nglimbakang ekonomi desa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong wén. Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah kuda Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Pawayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kékéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodas, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, cerita presiden. Cuma sebelum ngisi, cerita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengket beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaké ja. Yang ke sana kona panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké sehat. Jadi awaké kita nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh, beli. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Pamiarsa, kawéntenan 148 Koperasi Désa Kelurahan Merah Putih, KDMP, ring Kabupatén Buléléng kasokong dados penggerak ekonomi désa. Pemerintah Kabupatén Buléléng ngulengang indik pengelolaan sané profesional saha berbasis digital, mangda koperasi sida nagingin pakibeh ekonomi modern. Puncak pikiling Hari Koperasi kaping 79 ring Kabupatén Buléléng dados galah antuk ngukuhang kawéntenan Koperasi Désa Kelurahan Merah Putih utawi KDMP pinaka penggerak ekonomi masyarakat. Bupati Buléléng I Nyoman Sucitra maosang rawi mangkin wénten 148 KDMP ring Buléléng sané dados bahan program strategis nasional. Kawéntenannyané kaaptiang sida ngukuhang ekonomi désa saha anut adung sareng koperasi sané sampun mamargi. Saya kira tidak akan ada program-program koperasi di daerah Merah Putih yang dengan koperasi-koperasi yang ada. Karena kita kalau di Buleleng kan potensinya luar biasa. Kita wilayahnya luas, kemudian penduduknya juga banyak. Ya, ini harus ditangkap ini. Kemudian UMKM, UMKM, kerjasama dengan UMKM, UMKM kan yang sudah disampaikan tadi, banyak UMKM yang kerjasama dengan koperasi-koperasi, sehingga saling bersinergi, simbiose mutualisme, jadi saling-saling menguntungkan. Lianan punika, Pemkab Buleleng taler sumaken sajeroning ngukuhang kapasitas pengurus, mecikang tata kelola organisasi, tur nyokong panglimbakang usaha koperasi, mangdane sida masaing saha mungkah selah pakaryan. Raris Ketua Dekopimda Buleleng, Nengah Tenaya, nureksain antarnyane KDMP wantah ngandelang prakanti pantaraning pamarentah, gerakan koperasi, miwah angga usaha. Di desa contoh lah, kalau KDMP-nya kan kalau sudah ada KSP, koperasi simpan pinjam, kan dia kan sektor realnya dari KDMP-nya. Dan sampai saat ini karena belum semuanya beroperasi, kita kan mengajak tetap. Dane ngawewehin, kantos mangkin wenten nem gerai KDMP sampun mamargi, raris malih 23 gerai sane lianan ngantosang galah operasional sane ngwedar ring sawatara kecamatan ring Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, Orti iwawu pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.